kawan-kawan, hari ini saya sangat teruja. Kenapa? Saya sangat teruja kerana saya ingin memperkenalkan kepada kawan-kawan satu mesin yang cukup hebat. Betul, dengar sekali lagi, cukup hebat. Mesin ni dia mampu memasak dan menyediakan minuman yang berkhasiat seperti susu badang, susu kacang soya, bermacam-macam jenis susu, manisan dan sup-sup yang sangat berkhasiat untuk diri anda dan keluarga anda. Dan apa yang hebat tentang mesin ini? Mesin ini ia mampu memasak dan membersihkan sendiri secara automatik selepas ia selesai memasak. Hebat tak? Mesin yang boleh cuci sendiri. Saya dengar pun saya cukup teruja lah. Sebab tu hari ni saya nak perkenalkan kawan-kawan kepada mesin ini yang kita akan membuat unboxing sebentar lagi. Okey? Ini dia kawan-kawan, memperkenalkan mesin multifunctional power blender dari jenama Joyoung model Y1. Multifunctional ni maksudnya dia ada pelbagai fungsi, dan power blender bermaksud ia adalah pengisar berkuasa tinggi. Kalau kita tengok balik, pengisar kuasa tinggi ni dia mampu menghancurkan segala serat-serat dalam makanan, dan ia akan menghasilkan makanan yang sangat licin supaya senang kita meminum dan menyerapkan kebaikannya. Okey, contohnya mesin ini dia boleh menghasilkan susu kacang soya tanpa menggunakan cara tradisional. Okey, tradisionalnya bila kita menyediakan susu kacang soya, kita akan rendam, kita akan blend, lepas tu kita akan perah dan mengambil susunya sahaja. Manakala hampasnya yang mengandungi serat dan vitamin kita akan buang. Betul tak? Okey, jadi dengan menggunakan mesin Joyoung model Y1 ini, kita mampu menghasilkan susu kacang soya secara lengkapnya tanpa membuang apa-apa hampas. Bayangkan betapa kebaikan yang kita akan memperoleh dari meminum susu kacang soya sebegini. Okey, jadi di sini kita ada mesin multifunctional power blender dari Joyoung model Y1, dan di sini pasti kawan-kawan tertanya, comelnya apa ni? Okey, ini adalah aksesori tambahan yang boleh beli secara berasingan, dan ini adalah pengisar cawan yang kita boleh pasang dalam mesin ini untuk menghasilkan serbuk, jenis-jenis serbuk dari herba, ataupun nak buat serbuk dari kekacang pun boleh, ataupun kita nak buat daging kisar pun boleh. Okey, tanpa kita berlengah lagi, jom terujanya kita akan membuat unboxing sekarang. Jom. Okey, kita akan buat unboxing. Saya akan angkat. Berat juga mesin ni. Patutlah saya terbaca, mesin ni berat dia lebih kurang 10 kilo ke 11 kilo macam tu. Jadi dari sini saya pun boleh agak-agak kualiti dia mesti bagus lah. Tapi kita tunggu dan lihat di dalam. Sini kita ada blender user manual ataupun buku cara panduan menggunakan. Di sini kita ada buku resepinya. Jom kita buka tengok. Okey. Banyak juga resepi kat dalam ya. Semuanya tertulis dalam bahasa Inggeris. Senanglah kita nak faham. Okey kawan-kawan, sebelum kita meneruskan sesi unboxing kita, bila saya lihat buku resepi ini, terlintas di fikiran saya untuk berkongsikan info penting ini ya. Okey, info yang saya bakal kongsikan ini sangat penting sebab mesin ini berterus terang sejujurnya dia
taklah mahal sangat, tapi tak murah juga ya. Jadi bila kita beli mesin dengan harga begini, warrantinya sangat penting ya, sebab bila ada apa-apa yang berlaku, kita boleh bertukar secara one on one exchange dalam masa 7 hari. Dan lepas 7 hari itu, kalau ada apa-apa masalah, kita boleh rujuk balik kedai dan dia akan nasihatkan kita apa nak buat seterusnya dalam waktu setahun itulah. Dan info kedua adalah bila kita membeli mesin ini, ia adalah voltan dia adalah 220 ke 240 voltan Malaysia. Tapi bila kita beli secara online, voltannya terus dari China, voltannya biasanya 110. Jadi kalau kita guna di Malaysia pun mungkin boleh guna, tapi mesin tu tak tahan lama lah, sebab voltan dia berbeza kan. Dan info nombor 3 saya nak kongsikan bahawa mesin ini bila saya beli dari kedai. Kalau kawan-kawan beli secara online, biasanya ia akan terus menerus dari China, dan semua perkataan tertera dan ditulis dalam bahasa Cina. Maksudnya dalam mesin ini dia punya control panel dalam bahasa Cina, buku resepi dan buku panduan pengguna juga dalam bahasa Cina. Jadi memang agak sukarlah untuk kita untuk memahaminya. Jadi saya beli edisi antarabangsa, iaitu ia tertera dan tertulis dalam bahasa Inggeris, jadi memudahkanlah pemahaman kita ya. Dan info terakhir, video ini bukanlah video sponsor. Mesin ini saya beli sendiri, jadi saya memang ingin berkongsikan pengalaman saya kepada kawan-kawan di luar sana. Mungkin info ini pentinglah sebelum kita membuat pemilihan untuk membeli mesin dengan harga ini, sebab harganya sejujurnya agak keras jugalah kan. Okey, jangan kita berlengah lagi, jom kita meneruskan sesi unboxing kita. Di sini ada satu penutup. Okey, sekarang kita akan terbalikkan kotak ini dan mengeluarkan mesin ini dari kotak lah ya. Inilah rupa di dalam lepas kita buka styrofoam di atas, dan sekarang kita akan keluarkan mesin dan perkakasnya dari bungkusan plastik ya. Inilah rupa mesin kita dan juga alat perkakas selepas kita membukanya dari bungkusan. Okey, kawan-kawan boleh lihat ya, di sini kita ada bekas untuk takung air. Dan di sini kita ada bekas pemprosesan makanan kita yang diperbuat daripada kaca yang sangat tebal ya. Okey, kawan-kawan, tadi saya ada sebut ya, control panelnya tertulis dalam bahasa Inggeris ataupun bahasa Cina kan. Sebab itu kalau kita beli edisi antarabangsa terus dari kedai, boleh lihat ya, control panel dia semua tulis dalam bahasa Inggeris. Kalau kita beli online terus dari China, semua ini akan ditulis dalam bahasa Cina, yang sejujurnya saya sendiri pun tak faham bahasa Cina. Dan di sini kita ada bekas plastik ini untuk menakung air cucian lepas mesin ini memasak. Di sini kita ada balang kaca. Kawan boleh dengar ya, sangat solid, keras, dan ia mampu menahan sampai suhu mendidih. Di sini ada cawan untuk kita sukat. Ini adalah penutup untuk balang kaca kita, dan juga ada berus untuk mencuci, panduan pengguna dan buku resepi. Kita beli edisi antarabangsa, ia akan datang dengan plug begini ya, yang sesuai dengan voltan Malaysia. Kalau kita beli terus online dari China, plugnya memang lain rupa, lain bentuk lah, yang akan memerlukan adapter untuk dipasang ke dalam soket kita. Sekarang saya akan tunjukkan rupa di dalam bekas ini ya. Jadi kita akan membuka penutupnya. Penutupnya sangat ketat dan ia sangat kedap udara, sebab bila mesin ini memasak, ia akan sampai tahap mendidih. Jadi penutupnya yang kedap udara ni sangat penting lah. Boleh lihat ya kawan-kawan, dalamnya
bekasnya kaca dan juga sangat solid, sangat tebal. Dalam ni pun ada dia tulis sukatannya, dan boleh lihat di dalam pisaunya sangat tajam ya. Bayangkan kelajuannya 43,000 RPM. Sekarang saya akan pasangkan bekas takungan air dan juga balang kaca untuk menunjukkan kawan-kawan rupa bentuknya secara menyeluruh lah. Okey, jadi sini kita ada pemegang untuk kita memudahkan memegang. Dan masukkan sebegini. Itu je. Dan balang kaca masuk sebegini. Jadi bila dia masak, ia akan mengeluarkan masakan kita ke dalam bekas kaca ini, dan bila mesin ini sedang mencuci dan dia hendak membuangkan air cuciannya, ia akan memasuki ke dalam bekas plastik ini. Kawan-kawan boleh lihat ya, inilah ketinggian mesin kita, dan bila kita sentuh permukaannya, kita boleh rasa dia sangat licin, dan tengok seni benanya sangat cantik, dan dia tak ada kasar-kasar, dan boleh lihat penyambungannya sangat kemas dan sangat jitu ya. Jadi pada pendapat saya rasa mesin ini sangat berkualiti lah, dan memang sama taraf dengan harga yang kita bayar lah. Dan beginilah sesi unboxing kita. Dah selesai, kita pasang semua rupanya, dan sekarang kita akan ke dapur untuk memasang mesin kita, dan kita akan buat sama-sama susu kacang soya. Dan untuk percubaan hari ini kita akan buat resepi yang paling senang lah. Dan kalau kawan-kawan ingin mengetahui lebih bagaimana hendak menggunakan mesin Joyoung ini, jangan lupa untuk subscribe ke saluran saya Amoy Jamu untuk mendapat video terbaru dan resepi baru dari Joyoung. Okey, jom kita ke dapur untuk test drive. Macam kereta juga kan, bila beli kereta baru mesti kita test drive kan. Jadi sekarang kita akan test drive mesin kita. Okay, kawan-kawan, kita pun sudah pun mencuci alat perkakas mesin ini, dan kita telah pasangkan, dan beginilah rupanya mesin Joyoung kita ya. Okey, dan di sini saya sudah pun isikan air tapis ke dalam bekas takung air, dan kawan-kawan boleh lihat ya sukatannya. Garisan ke bawah ini air digunakan untuk mencuci mesin selepas penggunaan, dan air ke atas garisan ini adalah untuk digunakan untuk tujuan memasak kita ya. Sekarang kita akan pasangkan bekas ini kepada mesin kita ya. Di sini saya sudah suka siap-siap 40 gram kacang soya ya. Boleh lihat di dalam ya, beginilah rupanya di dalam. Pisaunya sangat tajam, dan bekasnya sekali lagi sangat tebal ya, sesuai untuk suhu panas. Okay, kawan-kawan, air kita pun sudah pasang, kacang soya pun telah disukat. Sekarang jom kita hasilkan susu kacang soya buat kali pertama. Saya pun sangat teruja lah. Okey, memandangkan ini kali pertama, saya akan ikutkan dari buku panduan resepi ini, resepi yang paling ringkas, iaitu susu kacang soya. Jom kita hasilkan susu kacang soya sekarang. Masukkan kacang soya ya. Kacang soya ini saya tak rendam ya terlebih dahulu. Dan kita akan tutupkan penutupnya. Tengok penutupnya sangat ketat dan sangat kedap udara dan sangat kedap air lah. Okey, dia sangat ketat ni. Okey, dan sekarang kita akan pasangkan switchnya. Boleh lihat ya, control panelnya sudah bernyala. Dan di sini kawan-kawan boleh lihat ya, ada beberapa fungsi seperti quick soup,
thick drink, almond milk, thick soup, paste, sterilize. Sterilize maksud dia macam membasmi kuman lah. Juice, milkshake dan clean. Fungsi clean ini adalah fungsi di mana mesin ini akan membasuh secara automatik sendirinya selepas menghasilkan minuman kita ya. Dan sekarang kita akan memilih menu dan kita akan memilih thick drink dan kita akan memilih kapasiti. Kapasiti maksudnya sukatan air yang kita perlukan ya. Kita akan tekan memilih 500 ml ya. Oh, boleh naik sampai 1000 ml lah. Okey, kita memilih 500 ml dan kita akan tekan start. Kawan-kawan boleh lihat ya, susu kacang soya kita pun sudah keluar dan ditakung dalam balang kaca ini ya. Bila sudah siap keluarkan minuman kita, mesin ini akan masuk ke dalam proses membersih secara sendiri dan boleh lihat ya, waktunya selama 9 minit ya. Okey, kitaran mencuci ini akan berulang beberapa kali dan kawan-kawan boleh lihat ya, airnya akan dikeluarkan dan ditakung dalam bekas yang di dalam ini. Dan sementara mesin kita dicuci, kita bolehlah menikmati susu kacang soya kita. Tadi juga saya ada sebutkan bahawa hampasnya juga diputar sehingga betul-betul hancur. Jadi kawan-kawan lihatlah, inilah hasilnya ya. Saya akan cubakan. Boleh cium keharuman susu kacang soya ini, dan saya tidak tambah gula sebab saya ingin merasa keaslian susu kacang soya ini. Kalau kawan-kawan ingin lebih manis, bolehlah tambah gula ataupun kemanisan ikut kesukaan masing-masing lah. Gula perang ke gula batu pun boleh. Panas ni. Okey kawan-kawan, mesin kita pun sudah siap mencuci secara sendiri dan boleh lihat di bawah sini adalah hasil air dari cuciannya, dan kita cuma tuangkan air ini dan cucikan bekas ini. Mesin di dalam sudah pun bersih ya. Sekarang kita akan bukakan penutupnya untuk lihat sama ada di dalam bersih atau tidak ya. Panas. Okey. Kawan-kawan boleh lihat di dalamnya sangat bersih ya. Itu je. Okey. Dan di sini kawan-kawan boleh lihat ya, penutupnya. Bahagian ini adalah di mana wapnya akan terlepas ataupun keluar bila mesin ini sedang memasak lah untuk mengeluarkan wap-wapnya.
Itu je, canggih mesin ni sangat menarik ya. Okay, sekarang tiba detik-detik yang kita nantikan bagaimana hasil susu kacang soya kita ya. Tadi panas sangat tak boleh minum. Okey, sekarang dah suam-suam sikit. Oh, panas juga. Okey. Air susu ni saya tidak tambahkan apa-apa gula sebab saya ingin merasakan keasliannya dan kita boleh rasakan kepekatan susu kacang soya ini sebab semua biji-biji tadi dia telah putar dan kita akan meminumnya berbanding dengan cara tradisi di mana kita akan rendam bijinya, kita akan blend dan perah dan ambil susunya sahaja dan hampasnya kita akan buangkan. Jadi cara pembuatan susu kacang soya ini kita boleh rasa kepekatannya dan bila kita minum kita pun boleh rasa lebih kurang kenyang lah. Okey, dan memang kita boleh rasa kelemakannya juga ya. Tak perlu juga saya tambahkan apa-apa gula. Tapi kalau kawan-kawan rasa tak sesuai tekak, boleh je tambah gula ikut kesesuaian masing-masing ya. Okey, jadi beginilah perkongsian saya mengenai mesin multifunction power blender ini, Joyoung Y1, dan semoga kawan-kawan suka akan perkongsian saya. Jika suka video ini, silalah like, komen dan share sehingga kita bertemu lagi. Bye! Oh ya, terlupa juga saya nak cakap tadi ya, jangan lupa untuk ikuti kisah saya di mana saya akan kongsikan lebih resepi susu-susu menarik seperti susu padam ataupun susu kacang yang lain, sup-sup dan manisan-manisan menggunakan mesin Joyoung model Y1 ini. Sekian!